Este aspirador axial aeráulica 0368 QD90 con diámetro de 90 milímetros ofrece una extracción de aire eficaz en baños y pequeñas estancias. Carcasa de material A de alta calidad, en color blanco neutro, se integra con facilidad en distintos estilos de decoración. El motor monofásico con protección térmica incorporada aporta fiabilidad y alarga la vida útil del equipo. Con una potencia de 8 vatios y un caudal de 55 metros cúbicos por hora, logra un buen equilibrio entre rendimiento y consumo contenido. El nivel sonoro de 26 decibelios hace que funcione de manera muy discreta, adecuado para uso continuo sin resultar molesto. Protección y POAX 4 el mercado y cumplimiento de normas exigentes.